Sidol. Ngabe? Sa tabuk ka carata. Jumulo kita marete. Nomor 332. Nasa solong may kumate ikumago si Hoki. Na manguluy kumate asatong dengan mo siya. Daging odo kami baki jalay kodo malaki asa sugo baki dito asa nga pun nai. Hite-hite guarni de bata ama anak dohotot di Pargania. Amin. Mengatar bodut hamatean tubagasan hamonangan. Jo hamatean didi ado sorok mi. Jo naroko didi ado hamonangan mi. Alai do saido sorok ni hamatean. Di baheni mau lihati marohatta tu di bata na mangalehon hamonangan tuhita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martangyang mahirap. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Mengadilehok ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean. Ala ni dosa namin. Jala di panguluhodo ibana. Asa dapatan hati orang dogot hangoluak kami. Asima roham dihami. Say ajari jala apuli mahami. Asa unang magdili hami ala naong di Joho dengan namion. Patugu mahaporsian nami jala pabengit marohan nami makirin di hanguluan sogod. Asa unang mga dungi hami songon si pelebegu na somar pakirimoni. Say taiti marohan nami tuho ay hodo si pangako jala hodo haporsan nami. Namasigat tung tuhodo hami sa rodi hasusudan ni bohal nami. Amin. Kita na hinokok ni Tuhan ta Yesus terlumubima di koparan ni inang opulio guru ng Jumoloon. Hata ni Tuhan ta mga puli rohamuna imasian hata ni dibata na manok pa inang ng Jumoloon. Ima matarsurat di pangukapan sa plokat ay sa pulutolo. So ano madidok isi? Martuado akanamate marhite-hite tuhani olak niyon. Olo ninato dii asa maradian nasida siya nakkaulaon na ay namangihuk tu nasida doa kana niula nasida. Budak ujaha sa halinay. Martua doa kana mate marhite-hite tuhani olak niyon. Olo ninna to dii. Asa maradian nasida siya nakkaulaon na ay namangihuk tu nasida doa kana niula nasida. Di masahad na. Ali Tuhan. Pasu-pasu sudi poparan ni inanamyo. Di hutan ang di pangarap ko. Pasu-pasu ulaw nasida na maragam. Leo hahipas ang iyong gajang umut kinasida ali Tuhan. Asa kot haporsian nasida. Asa lam ditagda nasida Tuhan pabuah bodo bual ni hahipaswa. Bual ni asini roha. Bual ni pasu-pasu. Asa mangulu kami di bagasan Kristus. Sogok haduan molo tumpe mati kami. Perlebaan maigi kami Tuhan. Asa mertua kami namati marhite-hite di batat. Kusuatok kami ma Tuhan inanamion. Dengan iramoti kami Tuhan. Asa sikop salut na ulaw nami sa derion. Di bagasan Yesus Tuhan nami martangian kami tuko. Amen. Mari kita usi siang nomor 200 siang. Mardala na sonari Tuhan sonangani
Jumono ganupari lang jupang tikiin. Sian nada huida hati uron nai sesonang donasida nang tolas rodisi. Asa tatutuk batang pasahat kami mah perkianon sakokin muse tu koparan asa unang toku tatutuk batang on ibereng mah sakokin bola ni bereng pe unang ijama unang lipak tuli bola ni bereng pe pasahat kami mah perkianon ya asa sude boy mamereng marhaliam mardalam marhaliam asa sude boy mamereng. Dia mak nama bahkan di pasu-pasu Tuhan debata maho laho ruar rohot laho bongot olak nion rodi saliling nililingna amin ditutup batang mare de mahita Tolu lima itu. Lo asal asalau di Yesus kutu dadalas tatorson. Lo